urukïpana munat marka masinaka, kamisa sipktasa, kuns lurawxapta, sartawxaptacha, janicha, sartañpachawa, ikiñanakamancha jaqusa sipkta, mira, kuna lurtäwinakasa lurtawxapxañäni manq'añpachasa, mira, junt'umsa umapxañäniwa. Jichhüruxa payür uru lapak phaxsinkawxtana munat marka masinaka, ukhamaxa jichhakucha yatiwinakampi qallant'apxañäni. Pucallpa uka kipkaraki Chiclayo markawjitaru purint'apxañäni, akanxa phunchhäwinakasa Halloween uka kipkaraki canción criolla uksa uruqt'ayapxataynawa, kikiparakiwa uñjt'snaxa, akchapina Huancayo markawjitansa walja jaqinakawa mathapisipxataynaxa, ukansa kunjamasa juk'ampisa uñjt'apxañäni. Kuna amtäwinakat inuqatäkäna, Halloween ukhamas criollawa lurt'äwinakxan uruqayañataki, ukanakasti janiw yäqapkarakitaynati. Pucallpa markana 200 jila jaqinakaruw katuntapxarakitayna, tumink qhartatina machañ utanakana, thuquñ utanakana. Uka chiqansti jaqinakasti janiw llukunakas uchasipkataynati, uka kikparaki janiw jayat jayankapkataynasa. Ukatsti uka uta manqhinakansti sinti phuqhapxarakitaynawa, ukat policianakasti janir awtur apxatawsinsti qullanakampiw q'umachapxarakïna, ukat qhipa tuqiru comisaría chiqaruw apapxarakïna uka chiqana juchañchañataki. Arequipa markansti policianaka, pallapallanaka, uka kikparaki serenazgo jupanakasti, 100 jila jaqinakaruw katuntapxarakitayna, chika marka callinakan sarnaqirinakaru, uka kikparaki aljañ utanakasti jist'antayapxarakïnwa. Cerro Colorado sullka markansti 20 jaqinakaruw katuntapxarakitayna, kunjamat chhankanak nuwasiyañ uta manqhinsti, machañ umanakaw umasipkarakitayna. Chiclayo markansti 100 jila jaqinakaruw katuntapxarakitayna, festa sata, thuquña machañ uta manqhina, yaqhipanakasti janiw policianakarus yäqañ munapkarakïnti, ukat taqin jupanakaruwa, Comisaría del Norte uka chiqaruw apapxarakïna. Huancayo markansti 31 uru, aruma octubre phaxsinsti, walja jaqinakawa La Constitución uka kikparaki Waman marka plazawjanakana walja jaqinakaw phuqsupxarakitayna, ukat policianakasti uka chiqankir jaqinakarusti q'alaniruw arksupxarakïna, ukhamas uka chiqanakana walja jaqinakaw aljapxarakïna kunayman yänak uka arumataki. Tacna sullka suyunsti ukham kikparaki uñjasina, 100 jila jaqinakawa wawanakapamp kuska Centro Cívico qhatuwjar mistsupxarakïna, Halloween phunchhäwi uruqayañataki. Jupanakarus utanakamat jan mistsupkant sataskarakiwa, ukhama coronavirus usu jan juk'amp p'aqantañapataki. Ukatxa policianakasti walja thakinakaw jist'antapxarakitayna. Jichhaxa Huánuco chiqaru purint'apxañäni, mä warmisi kutapisitaynawa, pä jawq'a jaqinaka utjatapata, jamuq apsurinakawa uñst'ataynaxa, kunjamasa pä jawq'a jaqinaka mä moto lineal ukan sarasipkänaxa, kunapachatiruxa warmiru jupanakaxa katjapxatayna, ukhamasti warmisti kutapisina, q'axchhäwimpi kutapisitaynawa sasina. Jichhaxa policiaw yatxataskixa, khitinakäpachasti jawq'a jaqinaka yatipxañapataki. Jichhaxa Puno sullka suyuru purint'apxañäni, Juliaca markawjitana serenazgos irnaqt'irinakaw mä chacharu katjapxatayna. Kunapachatixa jarch'ukisina jisk'achataynawa, chachasti Ramiro Mamani Chura, 37 maraniwa, khititixa machataskatayna umata, ukhama utap manqhan jan walt'äwinaka utjataynaxa, ukhamasa warmiparusa jisk'achataynaw, jisk'achañsa jupaxa munarakitaynasti, warmisi khititixa Mamani Chura, jupaxa nayrikipasa jisk'achäwinakasa utjänaw sasina qhanañcht'anixa, ukat wak'atakiwa jiwasasti ukham jan walt'äwinakax utjchixa, 100 jakhuwiru jawst'apxañäni, inakiwa kawkhitanxa jumanakaruxa k'atakiwa yanapt'apxätanxa. Puno sullka suyunkasipkakiñäni Jerónimo Barreda, khititixa teniente gobernador, Carata ayllujitatxa taktayasitaynawa. Kunapachatixa mä auto apnaqiriru jist'ataynaxa mä uywaru ayllu chiqanxa taktäwita. Akasti kunasa Candile ukawjitanwa, aka chhijisti utjarakitaynaxa, kunapachatisti auto apnaqiristi placa V7A 798 sutini, Ukhamaw autosti k'atak sarasinxa mä turuw taktataynaxa. Ukatwa janiw jupasa yanapt'añs munkarakitaynati. Ukatwa jupasa jiskt'arakitaynaxa, chacharusti taktxarakitaynaw. Llakisiñaw kunjamas ukham jan walt'awinakasa utjaspaxa aka chiqa. Puno sullka suyunkasipkakiñani, Juliaca markawjitaru purint'apxañani Colonia Moeña, urbanización uka chiqana. Markachirinakasti mä jamuq unxtiri apsupxatayna, kunapachatixa policía jisk'achaskataynaxa, kunapachatixa mä camiona jach'a auto ukanxa apaskänaxa sasina, harina, jak'u sañach ansasa jamuqanakaw apst'ataynaxa, kunjamasti auto apnaqiriwa uka chiqnamaxa, thakiwjitana, uraqiwjitanakaru jisk'achataynaxa, mastuqinxa policianakas inakiw alayaruki q'axchjapxatayna bombas lacrimógenas utinst'ata, ukhamwa taqpacha markachirinakasa mistsupxañapataki sasina qhanañst'anipxixa, jutkiripachanakanwa p'iqt'irinakasti policía taypitxa mä laphi qillqawi apst'anipxi, kunatsa kamachataynasa aka taypit sasina qhanañst'asinipxixa. Yatxatasipkakiñani Ministerio del Interior y de la Mujer taypitxa yanapt'asipkarakiwa taqpacha akchapina utjatapata kunjamasa Bolivia anqa markana. Khititixa chachasti ukakamaw t'ijtxataynaxa Segundino Apaza sutinst'atawa ukatwa. Puno chiqarusa apatäxarakixa chiqapa juparuxa mutuñutaru jist'antasiñapatakixa kunjamasa juk'ampisa uñjt'apxañäni. Segundino Apaza Polloqueri, iranaqirinakatxa Bolivia anqa markatxa tuwata, katjata, ukhama apanitänaxa, kunatixa jupaxa nayriri warmipata juchanitaw sasina sanipxixa. Khititisti San Juan de Lurigancho utap manqhana allintataynaxa. Ministra de la Mujer taqpacha iranaqt'awi uñakipixa akanwa pä taypita arst'ixa. Mayaxa wawanakar yanapt'asixa, ukanwa wawanakasti wila masinakapampiskiwa, payasti katjatäxiwa, jichhaxa fiscalía taypiru apatäxixa, ukatwa jucha arkt'añ uta taypitxa chiqapa juchanchasiñapatakix suyasktxa. Lunes 13 saraq uru julio phaxsina Marleni Estrada Bolívar chhaqatänawa, nayriri chachapasti jupaw juchanispaw sanisipkäyänaxa. Jueves 20 saraq uru llump'aq phaxsina Segundino Apaza 5 marani 5 wawapampi, ukakipkaraki 8 marani 7 wawapampiwa jastaña amtataynaxa. Ya, ¿y cuándo tomaste la decisión de salir? Ya, kunapachas jumax amtax Lima markat mistsuñatakix? Ña 20 uru agosto phaxsina, 20 uru agosto phaxsina, jisa, ukat wawanakamast jumamp kuskaskanti, jisa. Jupax yaqha awtut mistsutaynax, ukat Arequipa markamaw sarataynax, ukat Arequipa markatst Puno markaruw sararakitaynax, ukat Puno markat La Paz Bolivia suyurux mistsurakitaynax. Policiaruxa qurpachiqnama sarakipañataki La Paz Bolivia anqa markam kullaka thayaxa qhawqha qullq churixa arsuxa. ¿Qué has hecho en su casa todo este tiempo? Kunas jumax luraskätax utapanx uka pachanakanx? Janiw kunas, utachañanakan nayax yanapaskänx lawanak apnaqañampi, ukhamas yaqhanakampi. Ukatst kullakamast kunas luraskix uka chiqanx? Janiw kunas, jupax uka chiqan usutäskiw. Ministraxa paypacha wawanakaw uñakipt'asinixa nayrikipa awich achachilanakampi mathapisiñata sasa arst'anixa. Unidad de Protección Especial, Ministerio de la Mujer taypitxa jupanakaruw katuqt'ixa, chiqapa manq' churañataki, ukhamasa taqpacha yatxatt'awinakas uñakipawinakasa jupanakaruxa lurasiñapataki, hemoglobina apsuñataki, jathipachati, jilpachati, ukanakata, ukatxa taykapana awichaparuwa churasxanixa. Apaza Polloqueri 72 pachawa katjataskanixa, ukanwa chiqapa yatxatasinixa, ukhamasa Ministerio Público ukakipkaraki kawki mutuñ utarusa jist'antasinixa amtupxanixa. James Rodríguez mutuñ utat arxat'iristi, wiñayatakiw mutuñ utanxa jiwayatapata jist'antasispaxa sasina arst'ixa. Jichhaxa Lima markaru kutint'anipxañäni. Llakisiñaw pä wawasti jiwarakitaynawa kunjamasa mä uta allinuqtawina San Juan de Lurigancho uka chiqana chhijisa purxarakitaynawa, walja q'alanakawa uta manqhana kunapachatixa wawanakasti ikisipkänaxa, ukanwa jalaqataynaxa, ukhamwa allintasxarakitaynaxa, akham chhijisti akasti Bello Horizonte uka chiqana San Juan de Lurigancho uka chiqanwa chhijisa utjarakitaynaxa, mä waynawa James jupaxa ukanak apst'usinxa 7 maran jisk'a yuqall wawaruwa k'atakiwa Canto Grande qullañ utaruxa apänaxa. Kawkhitanxa jiwjiwa sasinakiw juparusa yatxayapxarakitaynaxa. Jisk'a aynill wawasti 40 k'atanaka qhiparurakisti apsupxarakitaynawa. Ukhamas kikiparakiw jiwataw sasina qhanañcht'anipxarakixa. Ukakipkaraki qhanañcht'anipxisa kunjamasa mä jisk'a wawa 10 phaxsina jupaxa usuchjatasa tukurakitaynawa, ukatwa khititixa ut utachkixa jupanaka chiqapasa juchañchaspana sasa awkinakapasa mayt'arakitaynaxa, khitinakatixa municipalidad iqt'añ uta taypitxa mä laphi qillqawi apst'arakixa, ukhamasixa jan chiqapa kun uta utachawinakas utjatapata lurapkañäniti sasasa taqpachanirusa mayt'arakixa. Masüru domingoruwa waljaniwa panteonanakarusa sullka suyunakanxa janiw sarapkiti, jist'antatänaw jani ñanqha usumpi, jiwasasti pïkatasiñatakiwa Arequipa sullka suyunxa markachirinakasti sumrakiwa masinakaparusa amt'asirakitaynaxa Juliaca chiqanrakiwa. Taqpacha panteonanakasti jist'antata, policianaka ukakipkaraki pallapallanaksa uñanuqt'apxataynaxa kunjamasa uñjapxañäni. Todos los Santos amtaskipan Trujillo markan Miraflores cementeriosti jist'antataw jaqhatasirakitayna. Policianakasti khitinakatiw uka chiqar puripkarakitayna, jupanakarusti janiw mantayapkarakitaynti. Ukat panqar aljirinakasti inampiw uka chiqarusti puripxarakitayna. Cementerio El Porvenir chiqasti jark'atäkarakitaynwa kunatiw uka chiqarux militares jupanaka puripkarakitayna. Ukchinkamasti Laredo jisk'a markan inampiw purintapxarakitayna jiwatanak uñjasiñapataki. Yaqhipanakasti jiwat wila masinakap amtasin uka chiqansti inampiw umarapxarakitayna. Mampuesto cementerion janiw uñjapkarakitaynti militaranakampi ukham kikparaki policianakampi. Ukat uka chiqansti mä jukhanikiw puripxarakitayna. Yaqhipanakasti walicht'iriw puripxarakitayna, yaqhipanakasti samichapxarakitaynu. Ukham kikparakitaynwa Arequipa markan La Apacheta cementeriojarusti waljaniw purt'apxarakitayna. Uka chiqansti rejanakaparuw ist'apxarakitayna kunati jisk'a laphinak yaqhipanakasti tarjetsapkaraktanch ukanak ukhamas yaqhirinakamp apapxarakitayna jiwatanakapar amtkasin. Ukat uka chiqansti yaqhipanakax Tatituts mayt'apxarakitayna. Ukat uka chiqansti janiw mantayapkarakitaynti kunati ejército taypit ukham kikparaki policía taypit uñjapxarakitayna. Huánuco markan Cementerio General Augusto Figueroa Villamil llawintataw jaqhatasirakitayna. Ukat uka chiqansti uñjaskarakitaynwa, kunati yaqhipanakasti panqaranakampiw puripxarakitayna. Ukat janiw mantayapkarakikitaynti. Policianakaw uka chiqansti uñjapxarakitayna. Yatxatasipkakiñäni, nayrkipasa arst'awapxañäni, waljaniwa amtasiraktana masinakasaru, ukhama jani mistusina panteonanakarusa sarasina. Yatxatasipkakiñäni mä decreto de urgencia ukasa mist'unirakiwa, taqpacha khitinakatixa iranaqawinakapasa chhaqapxpana jupanakaxa kutt'anipxañapataki, ukhamawa 350.000 markachirinakaruxa yanapt'anixa kunjamasa kunsa arsunpacha aka tuqita uñjapxañäni. Uka kamachist aski khusarakiw ukhamas machaqarakiw aka Perú suyunx. Jichha kutinpuniw ukhamax inuqasirakix, kawkirinakat irnaqirinakar jawsapkän jupanakar qullqimp yanapañataki. Gobierno taypitxa mä sullka kamachiw inuqaraki, kawkir empresanakati irnaqirinakar jawsapkani, ukat 2400 sulis qullqi katuqapkani planilla SAT ukana, jupanakaru qullqimp yanapañataki, ukampisti thaqhapxarakiwa walja jaqinaka irnaqañ qallantapxañapataki, uka kikparaki kawkir jaqinakati suspensión perfecta ukamp jaqhatasipki, jupanak irnaqawipar kutt'apxañapataki. Empresanaka khitinakati jila irnaqirinakar katuqapkani jichha marana noviembre phaxsit, jutir markam abril phaxskam jupanak. Ukampisti yanapt'asipxarakispawa kawkir empresanakati COVID-19 ñanqhuspachana 20% aljañanakapamp jalantapkana jupanaka, ukanakatakisti uñakipatarakiniwa jichha marana, abril phaxsina uka kikparak mayo phaxsina, 2019 marampina. Jilïr jaqinakaru walja pachanakatakit katuqapxän ukhast, 45% ukhampiw yanapayasipxarakispax. Ukatsti mä qawqha pachanakatakikit katuqapxän ukhast, 35% ukhampiw yanapayasipxarakispax. Kawkir jaqinakaruti juk'a pachatakiki mink'apkani jupanakarusti, 35% ukhampiw yanapapxarakini nayraqat kimsa phaxsinakana, ukat qhipa tuqinsti kimsa phaxsina 17.5% ukhampiw phuqachapxarakini. Ukatsti kawkir jaqinakaruti walja pachanakataki mink'apkani jupa empresanakarusti, 45% ukhampiw yanapapxarakini nayraqat kimsa phaxsinakanxa, ukatsti qhipa tuqiru kimsa phaxsinakansti, 22.5% ukhampiw yanapapxarakini. Yaqha tuqitsti kawkir empresanakati waynanakaru 18 maranitha 24 marankama mink'apkani jupanakarusti, akhamanakaw yanapawix katuqapxarakispa. Mä waynat irnaqañatak katuqatani walja pachanakatak ukhast, 55% ukhampiw yanapatarakispax empresax. Ukatsti mä qawqha pachanakatakikit katuqatani ukhast, 45% ukhampiw yanapatarakispax. Estado taypitsti qullqi yanapawix churxarakiniwa pä phaxsita, kunapachati contrato ukax qillqantasxani uka pachatha, ukhama tantiyatarakiwa 350.000 jaqinaka aka yanapawimpi irnaqawip qallantapxañapataki. Yatxatasipkakiñäni ejecutivo taypitxa masüru domingo uru apsujama kamachi kunjamasa khitinakatixa utanakapana irnaqt'asipxixa 31 saraq uru julio phaxsikama jutkiri maratakiw apatatasix sasina. Aka kamachisti diario El Peruano uka taypinwa uñacht'ayasixa, ukhama sumrakiwa qhanañcht'anixa khitinakatixa utanakapana irnaqt'asipki jornalakiw irnaqt'apxañapaw, janiw kunapacha yaqhapachasa irnaqapxañapa, samarañpachasti yäqasiñapaxa licencia sayt'añpachasa ukanakasa sasina. Ukhamawa khitinakatixa utan irnaqt'apxixa privado ukakipkaraki público taqinitakisa. Astuqinxa qhanañcht'anipxarakixa kunjamasa público uka taypitxa khititixa servicio civil uka taypita p'iqt'iristi ukamrakiwa kuna kamachinaksa aka taypita apsuninixa sasina qhanañcht'anipxixa. Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social taypitxa carrito pagador ukham sutist'ata Cuchumbaya markawjitarkama Moquegua sullka sullkamaw purt'arakitaynaxa ukhama bono familiar universal sutist'ata qullqi yanapt'awi lakirt'añatakixa ukhamaw 100 wila masinakaru khitinakatixa jilpachasa warminakawa aka chiqansa yanapt'arakinixa. Ukham jupanakasa k'uchist'ataw jaqhat'asipxarakixa qullqi yanapt'awi katuqt'asina, ukhamas qhanañcht'anipxarakixa manq'añatakisa utanakapan khusrakiwa yanapt'anixa yaqhipanakarusa kuna aljaw taypitsa yanapt'arakiniw sasina, ukakipkaraki qhanañcht'anipxixa 20.000 wila masinakaru khitinakatixa ayllunakankasipki Moquegua sullka suyutxa yanapt'apxanixa aka autumpiwa khusrakiwa k'atakirakiwa lakirt'asixa kawkhitan janiw k'atakis mantantañjamäkisi 13 sullka suyunakata Perú suyusana, ukhamaw khitinakatixa aka chiqana lakirt'asipkixa jupanakaxa pensión 65, jupanakarusa wich achachilanakarusa lakirt'arakiwa sasina yatxatt'ayasinipxixa. Jorge Chávez, ministro de Defensa, jupaxa Congreso taypiruxa mayt'ixa jach'a jiliri mallkiru jithiqayañ munapsa chiqapa uñanuqt'apxañäni sasina kunatixa jichhüru lunes uru Parlamento taypina aruskipasinixa ukhamasa qhanañcht'aniwa kunjamasa khitirusti utjatayapxanixa pallapallanak taypita César Astudillo jupa taypitsa arst'arakixa kunjamasa uñjapxañäni. Jichhüru lunis uruwa kamach lurañ uta taypina aruskipapxarakini Martín Vizcarra mallkuru jithiqayapxanit ukay janich ukanak tuqi. Ukatsti ministro de Defensa Jorge Chávez uka mayiwinakax aka ñanqhuspachatak irnaqawinakaw jan walt'ayan sarakiwa. Mayipxarakt ukhamas suyapxarakt kunas chiqapar irnaqapxän, ukhamas aski chuymacht'asis, kunjamati uka mayiwinakast kunanakati aka ñanqhuspachatak irnaqatak ukanakaruw jan walt'ayanix, ukhamas kunjamati irnaqawinakax sartayatak ukanakas jan askiruw puriyarakinix. Uka kikparaki akir ministrosti chiqap irnaqataskiw sarakiwa, Fuerzas Armadas pallapallanakana p'iqt'iripa César Astudillo irnaqaskakpan satanakapaxa. Fuerzas Armadas pallapallanakast janiw jupanakan amtatanakapat irnaqapkit, jan ukast kunanakati kamachinskix ukarjamaw phuqhapxarakix, ukat kunjamati jichhax lurapki, amtapki ukanakast, chiqaparuw lurasipkarakix, kunatï kamachinskix ukaruw phuqasipkix. Ukhama ministro de Defensa jupasti Costa Verde uka chiqana, jaqinaka autonaka kunjamas mistusipki ukanakaw uñakiparakïna, kunjamatï aka COVID-19 ñanqha usu sayt'ayañataki, kunayman amtäwinakaw inuqatäskaraki. Aka yatxatt'äwixa k'uchist'añawa Machu Picchu sutinchata wasitatrakiwa punkunakapsa jist'arxi, taqpacha k'umarañataki amtatanaka yäqasina. Jupanakasti sumrakiwa apst'upxatayna uñacht'ayasina kunjamasa machaqa yänakampisa k'anchawinakampi uñacht'ayasisa. Suma munkañ uraqipuniwa Rocío Barrios khititixa ministra de Comercio Exterior y Turismo taypitxa arst'aniwa ukhamasa p'iqt'irinakarusti saniwa kunjamasa Seis Travel sutinchata ukampisa askirakiwa kunjamasa uñjt'apxañäni. Akham unxtir jamuqanakampiwa phuqt'atäkarakïna. Perú suypacharuw uñt'ayaskarakïn sartäwinakas, jakäwinakas. Kunatï taqi marka, kunayman sartäwinakanipan. Machu Picchu chiqan akhamanakasti phuqt'atäkarakïn kunatï irnaqäwinak mayampi qalltasxañapataki. Wallatas thuqt'äwinakampi ukham kikparakiw Pachamamar yäqt'apxarakïna, ukhamas Inkarus aruntapxarakïn. Ukat ukanakasti llika taypit redes sociales taypitwa purt'ankarakïn. Ukhamaw uka chiqansti jichhürunakasti phuqt'apxarakitayn. Cuando pienses en volver, aquí están tus amigos y un país por recorrer. Daniela Darcourt, Ezio Oliva, ukham kikparakiw Guillermo Businger, jupanakaw warurt'äwi Volver ukhams warurt'apxarakitayn. Cuando pienses en volver, ¡arriba Perú! Uka chiqansti turismo taypit chuymanchasipxarakitayn aka ñanqha sin t'uqintipans. Kunatï mayampi irnaqäwir kutxañatakisti, kunjamatï k'umar jakäwinakasti amuynuqatäkarak ukarjam phuqhañataki. Ukhamaw Perú suyunsti aka ñanqha sin t'uqintipansa chuymanchasitäkaraki. Perú suyurux askinak jutt'awap. Suma munkaña uraqisapuniwa, jallalla phanay Perú suyu. Llakisiñarakiwa kunjamasa difteria ususti 20 maratsa qhipasti Perú suyusanxa utjarakiwa sasina qhanañcht'anixa, ukatwa wawanakasarusa uñjañasawa, kunjamasa uñjt'snaxa uka taypitxa yatxatt'apxañänixa. Mä jisk'a wawa difteria usumpi jiwatapatxa, qullirinakasti jisk'a wawanakaru wakunt'apxañäni sas iwxanipxaraki. Difteria usux ñanqha usurakiw, ukhamas COVID-19 usut sipans sinti ch'amanirakiw. Ukatx kamachsnas, taqpach taykanak kawkïrinakat wawanipki, 4 maranit manqha tuqir jupanakast vacunatap cartillanakaw uñakipañapäpxix. Ukanst taqpach 4 maranit manqha tuqir Perú suyun wawanak, uka kikparak aka uraqpachan, phisqa kutiw vacunatäñapäpxix, akïri difteria usutakix, kimsa vacunast nayraqat maran vacunañax, ukatst mä mar chikatanin yaqha vacunax, ukat 4 maranarakiw vacunaraksnax yaqhax, phisqa kutiw vacunañax. Marco Almerí qulliristi Salud Pública uka tuqit yatxatatarakiwa, jupasti qhanañchanirakiwa, akïri ñanqha ususti COVID-19 ñanqha usjamarakiw sasina, ukhama jiwañarus puriyarakisphawa. Ukhamanakat llukunakax jan apsusiñäkaraktanti, kunjamati COVID-19 ñanqha usjamarakiw katusix. Jisk'a ch'imit thusanakat, kunapachati parlktan, ujusktan, ukhamas achiwasktan ukapachanakan. Ukatx tantiyapxarakta, difteria usust COVID-19 ñanqha usumpi pantaraksnax. Kunjamati kunapachatix mallq'ax usktan, ukax COVID-19 usjamarakiw, ukhamas janchinakas junt'apisk, ukas ukhamaraki, ukham kunjamatix COVID-19 usux katuskix, ukham kikparakiw akïri usux katusix. TV Perú Noticias Dominical uka wakichäwinsti Marco Almerí qulliristi iwxanirakiwa taqpach jaqinakaru, akïri usutxa vacunt'ayasipxañän sasina, uka kikparaki usur warminakasti vacunayasipxasphaw sarakiwa. Mira, taqpacha wawanakasaru uñjt'apxañäni, yatxatasipkakiñäni p'iqt'irinakasti Puno, Moquegua, uka kipkaraki Tacna sullka suyunakata llakisitaw jaqhatasipxi. Usurinakasti juk'ampisa jilxatataw ñanqha usun pachana sasina jupanakaxa qhanañcht'anipxixa. Janiw uka yatichäwinakas kunjams uñjsnaxa ukanakasa sayt'atänaw, jichhaxa juk'atsa k'atakisa iranaqiris kutt'anisipkarakiw sasina. INEI yatxataw taypitxa Puno sullka suyup iqt'askiw sasina, mayiri sullka suyuw waljaniwa usurinakas utjarakiw sasina, janiwa jupanakasa uñjasipkiti sasina akchapina, kunjamasa warminakarusa yanapt'añas utjaw aka wakichäw taypina sasina qhanañcht'asinipxixa. Wali amuyumpi ist'apxañäni, SENAMHI taypitxa qhanañcht'asiniwa jichhüru lunes uru, payuru, saraq uru arumantimpixa kimsa saraq uru lapaka phaxsina sullka suyunakan sinti thayaniw sasina qhanañcht'anipxixa. Arumpachana 14 grados bajo cero ukakamawa suni patxana purt'aniw sasina qhanañcht'asinipxixa. Ukhamasa sullka suyunakana Arequipa, Puno, Moquegua, Cusco, Tacna uka kipkaraki Apurímac uka chiqanakansa jallusa, chhijchhisa, thayasa, juk'ampisa jayp'u chiqanakana utjaniwa sasina yatxatt'ayasinipxixa. Mira, uñjt'asipxañäni, ist'apt'asipxarakiñäni, jichhaxa Tacna sullka suyuru purint'apxañäni. Mä juchanchawisa purt'arakitaynawa 31 saraq uru taypisata phaxsina, ukhamaw mä uta manqhana Pachía distrito ujitana, kawkhitanxa mä p'iqt'iri khititixa qullañ uta taypita, ukhamas jupasa Comando COVID-19 Juan Canepa Izaga suti ist'ata, yaqhipanakampisti jupanakaxa mä tantachawinkasipkataynaw sasina, machasipkataynaw sasina, ukatwa Ministerio Público taypita khitinakatixa aka taypina yatxatapxaniw sasina, khitinakatixa policianakasa akankaspaw sasina mä jamuq apsturi uniqt'iri aka taypina corrupción uka taypita jupanakaxa Pachía comisaría irnaqt'irinakawa yatxatasiniw sasina qhanañcht'asinipxixa. Waljaniw ch'ikipxaraktanwa, ukhamaw ñanqha usunpachana kunaymanasa lurt'apxarakiw, ukhamaw Huancavelica sullka suyuna mä t'ansa niyasa ñanqha usuna coronavirus ukhamrakiwa lurt'apxatayna, atipxarakitaynaw t'ant'awawa uka phunchhawina, ukhamrakiwa Junín chiqansti suma munkaña t'ant'anaksa apst'upxarakitaynaxa. Kunjamasa uñjt'apxañäni. Musphañjamwa t'ant'anaks lurapxarakitayna, yaqhipanakasti aka coronavirus ñanqham lursupxarakitayna. Ukhamanakampi Festival T'ant'awawas chiqansti phuqhapkarakitayna. Huancavelica markansti phuqhapkarakitayn jiwatanakar amtkasin. T'ant' luririnak Los Golositos jupanakaw ukhamanaksti lurapxarakitayna, uñt'ayapxarakitayna, kunatiw ukasti ñatusin mä pachanak luratarakitayna. T'ant'anak sum mistsuñapatak uka chiqansti wakichapxarakitaynwa tiriw aqallpumpi, millk'impi ukham kikparakiw yaqha qullanaks ucht'apxarakitaynwa. Sapa maraw ukham qhatuchaw apañsti yatipxarakitayna, jupanakasti Lima markar jutañ yatipxarakitayna. Ukat jichha marasti aka ñanqha sartkipan uka chiqanak apxapxarakitayna, ukat khitinakati atipsupkarakitayn, jupanakasti jayllintatapxarakitaynwa. Junín markan ukham kikparakiw t'ant'awaws coronavirus ukhams lurapxarakitaynwa. Ukhamas atipawinkapxarakitaynwa, uksti Yauli Municipalidad Distrital taypitwa ch'amanchapxarakitayna. 11 Vaso de Leche qhutuchatat warminakasti atipsuwinkapxarakitayna. Jupanakasti kunayman t'ant'anak lurapxarakitayna. Niyakiw lurapkarakitayna qhuy apsurir uñtasirjams thuqt'irinakampi, qawranakampi, ukham kikparakiw jamach'inaks lurapkarakitaynwa. Ukhamas uka chiqan p'iqi ch'akanakamp chikanchapxarakitayna. Ukhamanaksti nayra maranakatpachwa uka chiqan phuqañsti yatipxarakitayna. Jichhaxa anqa markaru purint'apxañäni, chawllankaspawa ñanqha usux sasina qhanañcht'anipxixa, kunjamasa uñjt'apxañäni. Administración General de Aduanas China markansti mä seman sayt'ayakarakitayna. Firexpa Ecuatoriana empresar kunatiw uka chiqansti coronavirus chawlla k'ilut patxan katjapkarakitayna. Ecuador markatsti qhanañchanipxarakïnwa kunatiw ukanakasti k'ilut patxanak katjatäkipan. Patxan katjatäkipansti kawkhantiw ukanakasti wakichaskaraki. Janiw uka chiqansti usuntayatäkasapant sasna. Ukchinkamasti Diario Oficial Global Times China markat yantay chiqan qhanañchanipxarakïnwa. Kunatiw uka chiqansti khuchichis k'ilut patxans katjatäkarakitaynwa aka ñanqhax, ukanakasti Brasil markat sararakitayna. Uka yänak Brasil etiquetawinak katjapxarakitayna phayan chiqan. Kawkhantï chichinak thaqtipkarakitayna uka chiqan katjapkarakitayna. Ukhamkikparakiw kawkhantixa chawllanaks aljapkarakitayna. Uka qhatuns katjapkarakitayna. P'iqt'irinakasti uka chiqan mayt'apkarakitayna, khitinakatï uka chiqanakarus purt'apkarakitayna, jupanakasti uñjayasiris sarapxañapataki. Walja phaxsinak qhipat katjapxarakitayna akham ñanqhanakan. Kunatï mä nayraqatansti janq'u camaronanakan katjapxarakitayna ukanakasti Ecuador markatwa sararakitayna. Ukhamkikparakiw wallpa aych k'ilut patxans katjapkarakitayna kunatï ukasti Brasil markatwa sararakitayna. Munat marka masinaka, ukanakana yatiwinakaxa, esa fue la información en la lengua aymara. Jessy, estos días estamos recordando a nuestros seres queridos y a propósito de eso sacamos un informe que están realizando la t'ant'a wawa del coronavirus. ¿Te atreverías a comerla? Por supuesto, si está preparada con deliciosos ingredientes, con dulces, así como lo preparan en nuestra tierra del Ande, en Ayacucho, en Cusco, en Puno también. Vamos a probar esa deliciosa t'ant'a wawa en forma de COVID, en forma de coronavirus. Qué ingeniosas son las mamás que desarrollan y los que hacen pan también, que desarrollan y hacen este tipo de t'ant'a wawas para poder expenderlo y también para poder tomar de alguna manera con mejor humor lo que está sucediendo, la coyuntura, ¿verdad? De esta manera nos sobreponemos a las dificultades con nuestra t'ant'a wawa en forma de COVID. Buen inicio de semana, Jessy. Adelante. Por supuesto, gracias, Brisaida. Comenzamos inmediatamente con Nuqanchis.